Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim along BJP asorkar vangdet pen aphi abangke rongso rongbot anta kachingthur adim aklongsi ke-onglo pusi maithai along chethanponbomlo. Bonta ke-ongdung adim langdamlo pulote nonpu anta kachingthur asai amo keledamde adimsi ke-onglang. Lasonsi Langpher constituency keparlo Bokolia rongsopi angkang along amata Parivartan angthek keledamdesi ke-onglang. Laso ajok rat atum abangke nonpu anta mesen atovar kachelengdun longle atum anta dolang. Ahok Bokolia Municipal Board keparlo Bokolia Municipal Board arlo ward number 2 Bonglong Tokbi arong arat atum abangke masapso ajak along kemesen adolong kave ajok kaike amat mate aningkanvang sitame methang rat thursi chek adolongsi semarponsi parai harai chedam chevangbomlo. Langdamlo pulote labangso arong abangke ningkan 50 arta plengtanglo. Bonta Modi Parivartan abangke paledam un-edetlo. Barla nangletanglo, rong arlo kedo klimsomar atum lo kecharli pen kedanglok lohan kachonam damji aphan dolong kedo abang akenangsot pu ajok pini rong arat atum amethang chongdat chot setame chirungsi rong arat thurpak pen chek adolong chekimponlo. Lasi nelitum arong along kilik aphongtin rachari asong atum vote nangkehang pen kepahaidun abangke nelitum aphan nangkepalangledetji aphan kali. Nelitum arong arat atum ta kachingthurdunsi kangtunglo. Lasi bangso achek adolong along kethirthip adolong nangkimpipontha pusi kachiningri padopon. Karbi Anglong arlo kedo Langpher ahavar along 11 nong Langpher constituency arlo je Bokolia Municipal Board arlo ward nong 2 along kedo Bonglong Tokbi arong kaike ta neli post arlo de pini abangke ladak methang sorkar aphan sorsar seta un-e, sorkar aphan sorsar ta leve, montri tame keklem keduk pen mathadam pulote ili vote ke pinangkok apot, vote pidet pen tame ili ke thangta longle, labangso alam abangke ningje nangkok-i ba terangpon nangkok-i. Non kevangjilang Lok Sabha homosti tame non election chengbomlo ba non kechengthupo, anke non ke apor nanglelepo, je Karbi Anglong Autonomous Council election po pulote rong nanglutlepo, adon adon abangke vote abang nanghangji, tame rong aphan kechiru ba kangthurponji abangke kemathaponpo abangke non puta avepin asonsi theklo. Lasi non hetjong kevangjilang election si aphrang aphrang ke dak Langpher ahavar along kedo Bonglong Tokbi arong aphanta isonbak ahavar asai ni piponte pusi Bonglong Tokbi arat kedo-an tame puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningri ik padikrimlo. Lapen thu non la Bokolia along kedo ward nong 2 along sitame ward nong 2 ahin pen tame thangta lapuson kerap ta ave, be dolong tame pini chek dolong tame keklem ke lake non kalilo, aphrang pen ta proposal kethapdun-tanglo, pen drain sitame proposal kethapdun-tanglo, tame lake thapdun-tang anta non ta akai ta kejuthupo, ningkan 5 ta keplengthupo, nang thangnat kerap abar sai ta theklongdet asonsi theklong, lasi upai kave ongsi nelitum rong arat edon 500 500 chirungsi la Sangti Langso along kedo, Langroi along kedo, hapu parai ta monit sanchom dokok, nelitum arong dokok, sojoinesi. News report, Karbi Anglong Live.